Au cœur des sables bullants de l'Égypte ancienne, Horus le faucon céleste, déployait ses ailes majestueuses. Fils d'Osiris et d'Isis, il était le gardien des pharaons et le protecteur des âmes défuntes. Un jour, Horus reçut une mystérieuse. Le grand sphinx de Gizeh lui apparut en rêve et lui parla d'un trésor caché au sommet de la montagne sacrée du Chiné. Ce trésir, disait le sphinx, renfermait la clé pour rétablir l'équilibre entre les mondes. Intrigué, Horus se mit en route. Il survola les dunes de sable, franchit les oasis verdoyantes et atteignit enfin les contreforts du Ciné. Là, il rencontre Thoth, le dieu de la sagesse, qui lui remit une carte énigmatique. La carte indiquait un chemin escarpé, parsemé d'épreuves et de pièges. Horus escalada des falaises abruptes, affronta des serpents venimeux et résista aux tempêtes de sable. À chaque étape, il se rapprochait du trésor légendaire. Enfin, au sommet de la montagne, Horus découvrit une grotte dissimulée. À l'intérieur, il trouva un coffre en or incrusté de pierres précieuses. Le coffre était scellé par une énigme, celui qui connaît le nom secret des étoiles peut ouvrir cette porte. Horus réfléchit profondément. Il se souvient des enseignements d'Iris, sa mère, sur les constellations et les cycles célestes. Il prononça le nom des étoiles dans l'ordre exact, et le coffre d'ouvrit lentement. À l'intérieur, Horus découvrit un parchemin ancien. Il contenait une prophétie: quand le faucon et le serpent s'uniront, le monde connaîtra la paix éternelle. Horus comprit que le trésor n'était pas un simple butin, mais un message pour l'humanité. Il redescendit de la montagne, portant la prophétie dans son cœur. Horus rassembla les dieux et les mortels, et ils formèrent une alliance sacrée. Le faucon et le serpent, symboles de ciel et de terre, se réconcilièrent. Depuis lors, l'Égypte prospéra dans la paix et l'harmonie. Horus veillait sur les pharaons, guidant leurs décisions avec sagesse. Et chaque fois qu'un faucon survolait le désert, les gens savaient que le Dieu protecteur veillait sur eux.